Tabang WhatsApp group ma link hung kithot tu a, online earning kiti, kamate live kiti chu koi tabang mi khat khat abol ji hepon na chi na chu kan vetsah diu ahi. Apen a chi home page ahin, home page a ti ana lut ting leu. Abana hi link device nabol diu a hilai a hi na second option. Chi home page ahile abana la nalut diu. La nalut jou ting leu. Scan code toh WhatsApp number hung kitin tin, chi ting le, number a hi login WhatsApp ma nalut diu. Chilai a hin number napeh diu. Ting le get nasot leu lai a hi automatic a number khat hung ki fill up ding. Chuchu link chu copy nabol ding na chi na. Copy kabol ta na. Chu message hung ta WhatsApp link device kiti. Ting le la link device nabol diu. Link device nabol leu. Tua lai a hichi achom chom a chi. Number paste nabol login chi ni. Ting chun le, na net chu online a nakoi, nakoi, nakoi jeng diu na. Online a nakoi, nakoi a leu chu ama chom chom a chu automatic a chu earning che che jeng diu na chu. Natoh pet hen lang ipi bol hen lang, hoilai in che jong leu chun net na on pou pou a le achom chom a chu earning che che jeng ding ahi. Chuteng le per referral a hi mi khat nathot na ahile, 380 ahin na, chuchu, nangin nikhat na mi ijat nathot son thei em, chuchu nangma chunga kingam ahi, loite ho, chuchan chu hinte.